Angtong Engti APHLC pen damjui. Lake mepiklo. Alangli dokok ajoine si nelitum apot nelitum batai batai ta election remver. Lasi isi angki hekjoklo pusi nelitum pudamji. Athe alangli election aphrang te isi ma isi akechokche paklangver. Lamasi election abangke haihedet titi la Angtong ajoine pen. Lasi rat aphan ta pachinilo, la alangli non alangli along inut banghini dun phrong dun ta labangke chi-o lapji der de pin pen. Suppose hala Rajen Timung ta ason halo, aphrang ke Rajen Timung along ta dunpik monit ongso kali. Inut ta tangka denglet padunjui, inut ta tangka denglet padunjui. Nonke Rajen Timung inutvet patot long. Oh, jinso ini palo Rajen Timung aphan ta. Itum ke hem isi le he Rajen Timung ke. Tapi ta alangliphan ta isi jinso ini ason inutvet tot long non ma. Lasonsi Angtong ke aru prapji. Rajen Timung abangke, Timung abangke asap-o kematha, asap-o helo chet pala abangke, asap-o lasting hoihoi le he. Te non abangke avepinlo lang te inutvet tot long. Adi patta pinangne pu adim si, ne adi patta ta pirong. Amat non abangke keche aso atum si ne adi patta. Kilo along non kedobom atum la MLA bangpho atum jongsi alanglitum HAD minister longlok asonte ilitum keklem kedam ta mechenji apotlo. Ining kehang pen keklem kedam ta undetji mene kesuman akam amokha ke. Sitame non abangke laso BJP asorkar nangdotik abangke PGR VGR along ke eviction un-elo lake pudaklo. Lapen PGR VGR eviction un-elo, lapen ilitum Article 244A ke laso BJP asorkar dotik ke ilitum Karbi akhei aphan ke nangpipe lapen eviction ta klemkle. Lake neli pudaklo. Lapen neli pini angbong seme sitame neli kopi aseme thepi mata neli tangderji lapen seme sitame neli enderji. Lasi Karbi akhei atum ludun nangnelo, inglong akhei atum ilitum ludun nangne, labangso BJP aphan ke Karbi Anglong pen pavirvek nangji. Lasi la alanglitum laso abidi langno keklem ajoksi pini arni Bihari Bangali atum aphan hala PGR VGR along aron re pen kedo atum aphan kepaplung un-eji aphansi ilitum Karbi akhei aphan minister inut ta confident. Labangke ahok alamlo, nangli nangkarju ta, lapen neli kethan sitame Karbi akhei atum chini nangpo, nanglitum aning chelarsi labangso BJP aphan abangke ilitum varvek nangji. Ta meme, lapen ingnek ta meme. Ladak ilitum aphan kosonsi BJP asorkar atum ilitum aphan nangkisi ma. BJP along IT cell a-Karbi atum, bang akhei atum minister kelongsi congratulation kipidun. Ante ilitum a-Karbi akhei atum dak MLA kehai avedet ma ho? Bangpho MLA kehai do ladak Karbi Anglong pen, komat ma lo, neli amen pu-et punon. Niso Terangpi, Tuliram Ronghang, Lunsing Teron, Surjya Rongphar, Habe Teron. La alanglitum bangpho ke Karbi Anglong pen MLA kehai dun atumlo. La alanglitum si minister long nangji ho. Ladak komane, ha konane kedo keche aso le ladak Karbi Anglong along ke HAD minister nangman nangji kali. Lasi la alanglitum bangpho aphan neli kapinrem kali, nanglitum labangso chethekdun longledet ma? Nanglitum la, nanglitum methang labangso minister anghoi kelongji alar bang aphan kepek rong aputhak nanglitum pini arni kopi pusi BJP along kedo Karbi atum lapen BJP along kethe kere atum pini arni pi apotsi ase chibihai hetelo. Lapen song ko-an ne ladak Karbi Anglong do, organization ko-an ne do, sitame pini arni pi apotsi nanglitum ingsamdun dingkiplo. Tang, ma tangte ilitum keche kebe aso aphan tong ladak ilitum Karbi Anglong kepekdet khangjanglo ma ho. BJP a-leader atum lapen la bangpho MLA aphan neli pini karjulo, nanglitum aphan neli nangkarju lahenlo, Karbi Anglong Anglong ke, Karbi Anglong district ke, nangtum keche kebe aphan tong nangtum pekdet khangjanglo ma? Ma tangte nanglitum corruption dothupik khangjang tong nanglitum la HAD minister anta nanglitum chohangdun hai hedalo ma? Neli nanglitum aphan lasi nangpuji. Athema labangso minister non amen lason henlo, non Karbi Anglong along HAD minister alangli konat asorlo? Alangli lake amen lake Krishnendu Paul. Paul pu komatlo, lake Bangali amonit. Pal. Paul helo Paul lo. Bangali amonit la. Konatlo laso amonit kedo pulangte alangli ahem ke konatlo, lake Patharkandi. Konatlo adim ke lake Karimganj asor. Karimganj asor haladak si kethe keding amonit Karbi Anglong dak atok ano, ilitum dak inglong arlok akeduk kesung, Karbi akhei atum akesung akeduk kesung latum nangchiniji ma ho? Ha? Ladak keduk kesung kachiniji ke la bangpho atum ho. Niso Terangpi, Tuliram Ronghang, Lunsing Teron, Surjo Rongphar lapen Habe Teron atum si dak chiniji. Alanglitum si ladak local amonit ke ante, pi apotlo la alanglitum la MLA anta chepalongdundedet. Lapen ako isi dothulang. Guardian Minister pu Pijush Hazarika aphan si kipi. Are konat pen a-angle si la konat pen lo laso a-word kethap je Guardian Minister pu ke. Ha? Ladak HAD Minister pu dolo, la HAD Minister si dover nangpo, pilo Guardian Minister pu ke. Lasi BJP atum keklem kedam ke henopik hanjang. Lapen BJP along kedo Karbi atum, bang akhei atum, non Bangali Bihari atum minister kelong along nanglitum ladak social media along tok pen nanglitum congratulation kipidunji, nanglitum kerak tha. Neli puji pu abang ke. Nangli methang akhei atum longdunde set pulote nanglitum kopi apotlo, lake BJP along pen